Isa, ni bula, ni bula vinaka. A gole tiko yani qo na vakabula na vanua ni sema tiko mai kina, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vosota tiko mo ni waraka na neirau mai veitalanoa na veiwekani, noda vulagi dokai o Emosi Diani. Sema tiko qo o koya mai Nausori, vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai Nausori, vei kemuni na sema tiko mai na gaunisala mai Vuci Road, gole yani vaya i Vusuya, ni bula vinaka na veitauni ena tauni mai Nausori, na koro Vunimono, ni bula, ni bula vinaka, gole yani vaka oya ina koro Verata Wailevu, na veitolo ni sala oqori, gole tiko yani kina oqo na vakabula vei kemuni taucoko sara. Biu tiko yani na kere veivosoti ni e vaka me vei berabera na nona sema mai na noda vulagi dokai, ia sega ni dua na ka. E tao ga vakalailai so na mona livaliva, ia sa sema yani qo. Sa qai tukuna tiko ga vua na turaga kai noqu, kakua ni leqa, qo na program qo na nodatou mai Burebasaga, tou lewa tu. E? Tou tekivu na 5 se tou tekivu na 6 se mani 10 sara. Era na wawa tiko na noda veiwekani era vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Da marautaka ni solia tu na noda vulagi na nona gauna o Emosi Diani, turaga dau lagasere, turaga dau vola sere tale ga, me gole mai meda mai veitalanoa, veiwasei ena vuku ni nona matasere, ka na mai wasea tiko o koya vei keda nikua, vaka tale ga kina e tiko tale so na nona ituvatuva e sa biuta tiko me na rawata na nona ituvatuva ena loma ni yabaki oqo, ka na mai wasea tale tiko ga o koya vei keda ena siga vinaka nikua. Isa, sa nuitaki ni rogo vinaka tu makare tiko yani na neirau veitalanoa. Ia me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada qo e dua na sere me tekivutaka na noda veitalanoa nikua. Rewa na noqu vanua lomani ka veivei au. Ivi tu na kena veivuca drokadroka rui totoka. Kau salusalu era tubu bulabula au domona. Idivi ni noqu vanua lomani Rewa River e drodrova. Vakamudu o kina e tikotiko vakaturaga. Me ceguya tiko na nodraku ila noqu turaga. Roko tu i dreketi me bula balavu ka kalougata. Turaga Vunivalu dau sakisaki tu ni sautabu. Niu dau tu tani mai au nanumi iko yani. Na kena veisasalu gasagasa au na tawa guilecava. Moci Kukabonu na mana o Ilei na kena daba. Me vakamiti toka tovolea o na tawa guilecava. Vakayadrati au e veimataka ni cau ni rogoca. Me cicivaki iko ena kelekele ni basi ena sali. Ke ko cakacaka tiko mai Nausori se ki Suva. Ke kisi ni rewa e waraki iko tu e veisiga. Cici tu ni noqu vanua ni tautau na lagi. Vosa keta na qaqara ena veivanua o qai vayani. Gunu yaqona lagasere kei na veiwali. Lasa mai Drekena mai Tovolea i Sakabali. Lasa mai Drekena mai Tovolea i Sakabali. Lasa mai Drekena mai Tovolea i Sakabali. Isa, totoka vakaoti na sere oqo, da vakavinavinaka vei iratou na Drekena Serenaders ena nodratou mai lagata tiko ka dolava tiko na veitalanoa ena siga vinaka nikua, Rewa na Noqu Vanua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai, vosota sara ni via bera na neirau sema yani vakaveiwekani, ia sega ni dua na leqa. Da marau ga ni bulabula vinaka tiko na noda turaga vulagi dokai. Da marautaka ni solia tu na icegu ni bula na noda Kalou me rawa vei koya me sema rawa mai nikua, vaka tale ga kina vei au noqu sema tiko yani qo i Hawaii, vakabula sara tiko yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Bula vinaka Lani Lovo, bula vinaka Chris D, Emele Wabale, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na tokona tiko mai na porokaramu ni noda dau veiwasei ena veimacawa taucoko. Bula vinaka Jimba Nuve, vaka tale ga kina vei Mereani Tavalawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Leseni Koroi, bula vinaka marama kai, sema tiko koya mai na siti levu o Honolulu, ena yanuyanu o Oahu, ena vanua qo o Hawaii. Vinaka vakalevu sara, sa tiko qo na noda turaga vulagi me na mai wasea tiko mada o koya na nona italanoa vei keda. Eda na vakabula mada vua, bula vinaka kai noqu Emosi Diani. Isa, bula, e noqu. Bula tale tu ga vei ira na sarasara tu qo, ra solia tu nodra gauna me ra sema tu mai na talanoa. Is, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka na kena tarai au vakalevu na video au a sarava ena nomu a vakatarogi ena rua beka se tolu na yabaki sa oti mai vei iratou na breakfast show ena Fiji One. Totoka dina na noda rogoca na nomu italanoa, ena nomu sasaga, ena nomu kila vinaka na nomu taledi ni vola sere kei na nomu taledi ni lagasere. Se bera mada ni daru gole yani na ulutaga ni lagasere kei na vola sere, ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na vakarogo tiko mai na nomuni koro, nomuni koro ni vasu kei na vanua o ni a susu kina. Na ka yau na yacaqu o Emosi Diani, au na cauravou ni loma ni koro Rewa. Na tinaqu mai Isama, Nakelo, Tailevu. Au yabaki 24. Au member ni Fiji Performing Rights, se na FIPRA. Au member tale ga ni Fiji Disability Association, ko tiko ga i Turaki. Au na liuliu ni Senibua Kula. Dina. Sa dina. Totoka vaka dua na ka na kena rogorogo vinaka vei au. Na noqu rogoca na Senibua Koula, e? Au toka qo i Hawaii. Dua na vanua qo kai e levu kina veimataqali Senibua. Ko e roka damudamu, ko e roka vulavula, ko e roka dromodromo. Kena veimataqali. Ia na kena au rogoca mai vei kemuni qo, mai na koro vakaturaga o Lomanikoro, e koula toka na Senibua qo. Rawa mada ga ni o vakamacala mada ga kina vakalailai ena kena tauyavutaki na nomu matasere. Oti ya daru na qai suka lesu tale ena nomu gauna vuli cake mai kina kei na nomu tubu cake mai vakacauravou. Vinaka Kai, na tauyavu ga ni matasere, au qai yabaki 14, yabaki 14 sa tekivu mo sa saga, mo sa toqa na sere. Me na neitou na vanua au a susu kina, au a susu tu ga na family mai vei ratou, ratou noqu na. Ratou na nodratou family, ratou na dau laga sere, na dau laga sere. Ia, vaka mo sa saravi ratou tu ga sa bucini mai lomaqu meu na tubu cake, na cava au na lai cakava. Au qai dau rogo talanoa tiko ga ni ratou dau toqa sere, dau caka tu na sigidrigi. Me ya, au dau ni va me na yabaki 14 na matanisere au a toqa na kedrau italanoa na noqu itubutubu. Au a toqa na kedrau sere. Na gauna au sa toqa kece kina ya, au sa qai vadeitaka ni na solisoli ko tiko vei iratou, tiko tale ga vei au. Qai vaya na noqu tubu cake mai, levu na ka au sotava, e. Ni da tu vata kei ira na noda momo, e. Era da na sega ni da na siwava yani na vanua era tu kina, e. Au sa qai gusu ko ga na yaloqu na dua na gauna mo na tutu vata tale ga vata kei ira na noqu momo, e. Ni ira dau sigidrigi lagasere. Ia, sa mai na yabaki 14, au sa qai mai tauyavu na matasere qo na Senibua Koula, na 2017. A register kina na matasere qo ena yabaki ya, ena FIPRA. Ia, au qai register ya, sa vei 11 na sere sa tu rawa tu vei au. Ia, na 11 na sere ya, ia na italanoa ga era cacawiriwiri tu ga, e. Vaka me dau tomitomi tu ga sa lako tu na toqa sere. Io, na gauna toqa kina na sere ya, au sega ni au kila tu ni na ka qo e rawa ni dau saumi qai dau caka na nodra sere. Na yabaki 17 au sa qai mai register kina na bena, sa qai ratou qai vakamacalataka o ratou FIPRA ni lakolako ni kena cicivaki e dua na bena. Era na tamata era lako mai kei ira, kerea me nodra sere, era sauma nodra sere, se bera ni iko toqa dua na sere. E va sara ga Vaya na kena icici. Mai na yabaki 17, sa qai noqu target mai ya me dua na FIPRA Music Awards. Meu na lako curuma. Meu na taura tale ga na ka era taura tu ira na taciqu, era sa rogo tu, e vaka eratou na Vini Tebara, ratou na Seni Lagakali. Sa qai uqi tiko na yaloqu na noqu cakacaka tiko ya, na dua na siga au na taura dua na cocovi ni ka ni FIPRA. Na 2022, sa qai da, na dakuya ga qo au mai taura kina na best composer of the year 2022. Wow. Io, kevaka ni via sarava na kena video sa tiko tale ga ena YouTube. Ya na noqu sasaga tu mai na gauna se bera ni me tou yavu kina na Senibukula, e au dau saravi ira tu ga ena TV ni dau live tu na soqo ya. Na ka ni FIPRA Music Awards. A qai biu tu i lomaqu dua na yabaki. Au na taura tale ga na cocovi tale ga. Au vavivinakataka na tamada vakalomalagi ena nona tadolava vei au, a cava sara na 2022 ya. Ia na yabaki ya au na sega ni na volia cava. E dua na yabaki au sega ni au tadra meu na taura kina na best composer of the year. Okay. Sa totoka, totoka, totoka vakaoti. Au sa na gusuki keimami qo me keimami vakasausau mada ga ena neimami marau ena veika o mai rawata. Na icocovi qori sega ni dau rawati rawarawa, e. E talei vei au kai ni o suka lesu tale ena 2017 na kena register na nomu matasere. Oti ga e lima na yabaki o sa taura tale na icovi ya. Cava mada o rawa ni wasea mai vei keimami kai na dredre cava o ni lako curuma ni se bera ni o laki rawata na icovi qo? Na ka kai au lesu tale na gauna au a susugi cake tu mai kina, e. Uqi tiko na yaloqu, tamata era sa tukuna qo, tukuna qo, ni au sega ni au na rawata, sega ni au rawata, e. Qai vaya i neitou family, o ratou noqu momo, era tamata dau lagasere, era tamata dau toqasere tale. Ia, na vanua ya sega ni rawa ni da tu ga me da sivita, e. Ia sa taura ga na kaukauwa ni yalomu, vata kei na kaukauwa na nomu vanuinuitaka nomu sasaga ki vei koya ga a solia mai na solisoli koto vei eda, e. Levu na gaunisala e lako curuma, au sa qai noqu tuvatuva meu lai join vata kei dua ko sa rogo rawa tu. Meu lako meu lai join ka, meu study taka mai na cava e dau caka ni se bera ni lai form taki na noqu yau. Au sa qai mai join vei iratou na Seni Lagakali kei Koroilagi. Qo ratou na turaga tau mai Lau. Tou qo sa qai mai vavulici au ena kena tuvani na sere, na kena lai biu va na studio, na kena lai biu na kena vatagi na domo. A veituvatuva yani se bera ni biu yani tuba me lai biu sara na zebra. Lai valeweni na kena fomu. Au sa qai mai step by step na noqu sa qai mai study-taka na ka vaya. Io, na ka kece da saga, e sega ni tu ga me da sa yacova, e. Ena take time, ena take time, iko na qai achieve-taka na nomu sasaga. Sa. Ko beka sara ga e kai. E, sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Kai na nomu yalomalumalumu, e. Mo laki curu vei iratou na matasere ni Senilagakali kei Koroilagi, me rawa ni o laki vuli mai vei iratou. Dua na ivakaraitaki vinaka ya, e. Ena nomu saga mo laki vulica mai na veimataqali iwalewale ni kena yaco me laki tekivutaki e dua na matasere, na ka ni vola sere, na nomu laki vakalewe fomu mada ga vei iratou na FIPRA. E sega ni ka rawarawa na veigaunisala kece qo, e. Ia o yalomalumalumu mo laki vuli mai vei iratou. Kila ni so vei iratou eratou na vakarorogo tiko mai qo, au kila ni na gusui keimami tiko na vakavinavinaka vei kemudou mai na matasere ni Senilagakali kei Koroilagi. Malo, malo vakalevu sara ena nomuni ciqomi e mosi yani me laki vuli yani vei kemuni, vei kemudou na matasere mo dou vukei koya ena nona sasaga. Ia Kai, rawa ni vakamacalataka mada mai na nomu tubu cake mai. E tiko dua na koronivuli o ni a vuli kina na nomuni tubu cake mai na primary school beka, kei na nomu gole cake mai ni se bera ni o laki yacova na yabaki 14 mo vola kina nomu matainisere. Vinaka Kai, au susu cake tu ga mai vei noqu na, tou noqu bu, side mai vei noqu na, e. Tou susu ni au cake ga mai. Au tale ga, au na talanoataka mada ga na noqu sucu. Baleta e levu era dau tarogi au mai, iko sucu ga mai sa yacova tu qo se iko qai tubu cake ga mai iko. Io, sucu mai e normal sara tu ga na ka kece. E vinaka tu na ligaqu, vinaka tu na noqu vosa, na ka kece e vinaka tu. Mai na yabaki 2, dua ga na tauvimate ga e yaco vei au. Rau mani rau nanuma na noqu tubutubu meu kau, meu lai bo. Ko na noqu lai bo sara ga ya ko qai sa sega yani na ka laurai toka ya, sa qai mai ca sara yani. Mai na yabaki 2 ya, i ke na yabaki 4 sa tekivu mo lako mo levu vuli. Au sa qai lai vuli e Nausori Special School. Au vuli mai ka Nausori Special School, au tauyavutaka na Nausori Special School. Au vuli ai Kai se toka ga ena kalasi 1, kalasi 2, kalasi 3. Na kena tauyavutaki o Nausori Special School. Mai na kalasi 3, sa qai dewa tiko kalasi 4, kalasi 5. Na iotioti ni noqu yabaki ya na 2012. Au a taura kina na best overall student. Au taura ya, au Dux tale ga. Taura tale ga na Dux, au head boy tale ga ni na yabaki ya. Au qoqota kece na cocovi kece ya ni bera ni au biubiu mai i Nausori Special School. Au qai biubiu mai ya e Kai sa full set sara ga mai na kalasi 1 kei na cava kece na veikalasi totoka ya. Au biubiu mai, Au sa qai dewa mai Champaign. Ko toka ga ena Bua. Marist Champaign Institute. Au sa qai mai secondary ka. Au vuli ga ka loma ni yabaki tolu ga noqu vuli ka. Yabaki tolu. Varau cava tu ga na yabaki tolu, au attend-taka dua na sota course i Service Pro. Na ka ni caka tourism. Service Pro. Au lai vuli tu ga i Service Pro, ia sa noqu last year tiko i Champaign. Au tauri certificate ga mai Service Pro. Au mai tauri certificate tale i Champaign. Dua tiko ga na yabaki ga ya. Io ya na 2016. Isa. 2016 ya. 2017 au sa qai toki i USP. Sa dina. USP kai, da kila vinaka o USP o koya secondary level ga. Ia. O USP ni lako yani dua na vuli tu ga yani va na vocational, ena masi ena li dabeca tale dua na pepa me rawa ni soli e dua na dabedabe vua. Au lai dabeca na pepa i USP, baleti au sega ni secondary level, e. Au mai na special school kei na vocational level. Io, e gu tiko ga na yaloqu ena rawa ni dua noqu dabedabe ena USP. Dua na macawa, io, vei keimami kai, vei keimami na special need, keimami neimami maka me sivita na 50%. 50%, iko sa rawa ni iko curu me rawa ni dua nomu dabedabe ena USP. Au qai, au dabeca noqu pepa, tauri au e dua na macawa na noqu dabeca noqu pepa ya. Au rawata kina, au sivita na maka na 50% ya, e voleka sara ga me au yacova yani na nodra maka na secondary level. Vua tale vei au e 20% me au yacova yani na level ya. Sa. Io, au vavinavinakataka na tamada na nona tadolava tiko ga, e, na katuba. Au tekivu na 2017 ya, mai yacova na 2018. 2018, au pasitaka na level, na noqu veitarogi, au qai mani au lai tauri tourism sara, na course na tourism. Ni au sa va certificate yani ni Service Pro. Io. Au qai lai caka tourism ka. Au qai caka tourism, na ka qai, vaka e dua na ka levu, baleta ni veiyabaki kai, o keimami sega ni dua ni vatu dua na ka ni study vaya. Keimami mai na special school ga sa tini tale na teitei, ke sega, sa mai tu sara tu ga yani, sa qai qo tu ga. A ko sa tu ga. Io, vavinakataka na turaga ena nona tadolava vei au na ka ya. Yacova sara na gauna au sa lai dua sara na noqu dabedabe. A caka tourism mai na 2017 kei na 2028. Au qai mai sotava ga kina so na leqa vale. Ia se vavo tale tu na noqu ka ni study. Ia, au nanamaki tiko me na rawa kece mada. Baleta e dau tukuni tu ya, e. Se bera ni ko toso, nanuma tiko yani na nomu, na vanua iko a tekivu kina. Dina sara. Iko li dokta, li nasi, io na vanua iko a start yani kina. Se bera ni taucoko tu. Vavinakataka na vanua iko a tekitekivu yani kina, qai rawa ni lai vinaka na ka iko sa lai achieve taka sara tu. Dina sara. E, sa kai. Kila, dua na ka e talei vei au na nomu talanoa tiko, e talei na noda raica na nomu matamamarau, o sega ni o raica na veika dredre o lako curuma tiko, me vaka, me vakataotaka na nomu toso, e. Nomu vuli mai ya. Koya mada ga mo dua ga na yabaki rua nomu sitivikiti. Au rawa ni kaya, e, o se mera mada niu raica e dua, se dua mada ga noqu veikilai, se o yau mada ga. Me rua na sitivikiti ena loma ni dua na yabaki. Au gusu keimami tiko ena vakarorogo ni mai vakavinavinaka na nomu talanoa veivakauqeti. E, veivakauqeti ni o sega ni yalolailai, o kila vinaka ni o gole USP, ena tiko na maka e dodonu mo rawata, ia o sasaga ga. E, o sasaga ga. Ia, vei ira na vakarorogo tiko mai, rawa ni wasea mada ga vei keimami se na cava e vakavuna mo raica tiko ga na yasana vinaka ena nomu sasaga. Dina ni o sotava tiko na dredre, na cava e dau vakauqeti kemuni, Kai? Na ka, Kai, na ka e dau taci au kina, na au rawa ni au toso. Ena support sara ga ira tu, e. O kena support ni noqu na, na support ni noqu bu, e rawa ni au toso kina. Kei na ka e dau taci au kina, au sa toso. Ira mada ga na taciqu keimami tutu vata sara tu ga era se davo tu, ko so dabe tu. Na ka ya i Kai, o USP da kila vinaka, na veimataqali tamata era tu kina. Ke sa vaka ga ya na standard ni level era tu kina. Na ka e dau tagica tu i yaloqu, ke sa au rawa ni rawata ya, ira tale ga ira na taciqu ira tu qo, ira tale ga ira rawa ni achieve taka na ka ya. Ko keimami tutu vata sara tu ga na neimami bula, ko so dabe tu ena qiqi, so davo tu, ke sa rawa ni au rawata ya, ira tale ga na taciqu, ira tale ga ni achieve taka. Io, na ka e dau taci au, au vaka me lai gusudra tu ga i tuba. E, sa ka. Vaka na keimami roka, na ka e tu vei keimami. O yau vaka meu lai rokataka tu i tuba vei ira na tamata. Sa. Na ka sara ga ya ko tiko vei au, Kai. Sa vinaka. Au, na gauna au qai dau toso tu kina, e dau kila, dau sara, dau lako tu, dau viviriaki tu na noqu vakasama. Isa, o yau rawata qo. So mada na taciqu, ra sega tu ga ni ra rawata tu. Era kau ga ena ka sa lai biu tu vei ira. Kau ga ena kakana e biu i gusudra. Au vavinakataka ni au taura na kakana au biuta i gusuqu. Io, na ka au cakava tu qo, sa keimami roka kece o keimami na tu qo. O yau, vata kei ira kece na taciqu era tu i yasana. Dua tale ga na ka i Kai me da dau raica. So vei keimami, E kaukauwa tu ga qo na qa waqavuka. Na ligana, na yava e sega ni vinaka tu. Io, na level ni vakasama tu vei ira, so mada ga e dau freak out taka tale tu, e dau shock tale tu ni era dau raica ni so na ka vou era dau solia mai. Koya au sa qai saga tu o yau na veivanua mo dou lako, me dou lako kina o yau na lai laga sere, se au lai qiriqiri. Au lai rokataki keimami tu i tuba. Dina ni au na dredrevaki na noqu lagalaga ni sere, noqu tara na mic. Mo saga mo stand taki au. Io, me ira nanuma tiko, dua tani na nodra rai, a taki dua tani na noqu rai o yau. O yau na noqu tu cake tu ya. Au rokataki ira tu na taciqu ra tu i muri. Vinaka. Sa qai totoka, totoka vakaoti, veivakauqeti na nomu veiwasei nikua, e lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo, na kena tarai ira vakalevu na nomu veiwasei. Bula vinaka Egi Waqa, bula vinaka Sakaraia Vunakece, bula vinaka Rieta Kinivuai, bula vinaka taciqu, vakabula sara tiko ga vei ira na sema tiko mai na veiyasai vuravura, o dua na marama qo Safaira Ogden, dou sega ni calata na program qo, sema sara tiko mai Dubai ena Tokalau. Bula vinaka tale ga Alisi Caba Tamaniveli, ratou ba marautaka tiko mai na nodaru veitalanoa ena siga vinaka nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni kai ni o vakavinavinakataka tiko ga na Kalou, o vakaliuci rau tiko na nomu itubutubu, o kere veivuke na gauna o vinakata kina veivuke, na veika kece qo e dodonu meda cakava o keda na tamata tabusaka yani, na noda vakaliuci na noda itubutubu, da vakaliuca na Kalou ena noda bula, ka vaka tale ga kina na noda sasaga, e vakataki keda. Vinaka vakalevu kai. Ia, daru na lesu tale mada na ulutaga ni vola sere. Me vaka nomu tukuna mai yani, ko yabaki 14 o sa vola sere. Kau taleitaka vakalevu na ka o wasea ga qo, ni dina e so na nomu itokani ena sega beka ni yavala vinaka na ligadra, se sega beka ni yavala vinaka na yavadra, se mera veitosoyaki beka me veimoiyaki. Ia e tu vinaka na nodra vakasama. Au raica qo vei kemuni ena kila ka ni nomu vola sere. Wasea mada vei keda na veika cava soti o dau cakava ni o sa vinakata mo vola sere. Vinaka kai, au na meu toqa dua na sere. Au sega ni toqa sere meu tura mai na ivu vola, meu toqa na sere ena peni. Au toqa na sere ena mobile phone. Isa. Au dau download-taka na vaka tu na Note, na Samsung Note. Dau tiko na Note ena veitalevu oni taucoko. Au qai dau download-taka na Note ya me rawa ni au type ga, type-taka ga noqu qaqa ni sere. Sa sara ga na noqu draft-taki sere. Noqu sere tale ga e kai. Au ni vaqara noqu lagalaga ni sere. Levu vei ira na taciqu era dau draft-taki sere, era dau qiria nodra lagalaga ni sere me rawa ni ra toboka kina dua na lagalaga ni sere. O yau i kai na noqu lagalaga ni sere e vaqo. Meu focus sara tu ga va dua na cakacaka i tuba, se meu cakava tani tu dua na cakacaka. A dau lako ga me dua na lagalaga ni sere ka lailai ga, ka lailai. Na lagalaga ni sere ya, na gauna au sa qai mai hum-taka tu yani, tamani balavu na lagalaga ni sere. Lagalaga ni sere ya kai au sa qai cakava mo me toqa kina e dua na sere. Me vaqaqa ni sere. Ia, na gauna me lai dabe kina, me lai tauri na kena ki kai, e tu donu sara tu ga na kena ki, na sere ko sa rogorogo vinaka sara. Io ya, na ka keimami duidui kina vata kei ira na taciqu era dau draft-taki sere, era dau laga sere. E? O ira era rawa ni toqa sere me tiko na gita vaya. Io, au sa na qita, au se toqa sere. Au se ni toqa sere mo vagataki peni tale. Au dau type taka noqu sere ena noqu mobile phone. Ia sara ga na ilakolako ni noqu dau draft-taki sere. Se meu tautaudua, meu tautaudua sara tu ga, a dau lako mai vei au na sere. Se meu lai dabe tu i baravi, se dabe tu na dua ga na vanua mo tautaudua tu. Au sa sega ni au tarava rawa na kena sa lako ga mai na sere vei au. Baleta na ka qo kai, na gauna au a davo tu kina, noqu se bera ni tucake mo lako, na gauna au a davo tu kina, e dua ga na ka au dau taleitaka na sere taudua ga. E sega tale ni dua tale na ka kai. Na gauna au dau saravi kina noqu icaba era dau qito toka i tuba, o yau qai dau dabe toka yani, au sega ni au tucake mo lako. Sa qai dua ga na ka au sa qai taleitaka tu na sere taudua. Sere taudua. Me ai kai, sa cava tu qo noqu sa yabaki 24 qo, au se taleitaka tiko ga na sere. Mataka, siga levu, na yakavi, na daligaqu ena vaka-earpiece tu ga noqu lako. Dua na, qai na dau kataka tu ya na sere. E dua na ka e dau tu kina, e. Keda mavoa tu, o se da rarawa tu, na sere era ni tavukitaka na ka. Totoka kai, e totoka vakaoti. Au taleitaka na ka o sema. Lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo, dou bula vinaka na sema tiko mai Micronesia, Sakaria Vunakece, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, dou bula vinaka Savaira Korolase Duadruka, vinaka vakalevu na sema mai, totoka vakaoti na veitalanoa oqo, Wilson Tukitei, malo bula. Dede qai raici kemuni turaga qasenivuli, malo, malo vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai na neirau veitalanoa kei Mosi Diani, na noda vulagi ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na qai sema bera mai, na turaga oqo, turaga dau vola sere, song composer, e koya tale ga e dau laga sere. Dau laga sere tale ga o koya, na nona matasere o koya, na nona sere o koya, na Senibua Koula, e? Senibua Koula. Ia, kai, rawa ni vakamacalataka mada na cava mada so na nomu ituvatuva e tiko qo o cakava tiko me tomani tale tiko na nomu katokatoni ena nomu dau matasere. Vinaka kai, na sasaga tiko qo kai, dua na vakasama au a vakasamataka mai na 2022, e. Mai na 27, 2020, na 2017 au a tauyavutaka na Senibua Koula. Me ya yacova tu qo, dua na vakasama qai au qai dabe tiko na 2022, se qai kece ga qo, dua ni va tiko na siga sucu ya. Au dabe taudua tiko, au sa qai vakasamataka tiko, sega ni rawa ni au na focus tu ga ena laga sere, ena compose taki sere. Vakacava meu sa cakava e so tale na ka e rawa ni tu. Rawa ni tu. Ia, sasaga sa koto tu qo e kai, me vaka noqu a vuli mai vei iratou na Senilaga Kaliki Kurilagi. Au dewa mai niu sa mai fomtaka na Senibua Koula. Sa rogo rawa na Senibua Koula, ia na Senibua Koula kai, au a guilecava na, e a tomiki mai vei na se, ko mai vakayacani tiko ya na Senibua Koula, e. Na veisusugi levu caka mai vei au, me vaka ni nodratou senikau o ratou noqu bu na Senibua Dromu. Ko dou sega mai na siga sucu. Ko na Senibua Koula, na Senibua Dromu ya. Na liga ni veisusu caka mai vei au, io na sega ni na dolea rawa na veisusu ya. Au sa qai mai vakayacana kina noqu band me Senibua Koula. Baleta au na sega ni na dolea rawa se au na susumitaka na veisusu caka mai vei au. A cava vua noqu sa tu qo. Na ka ga au sara ga ni au cakava, au sa na tokara ga na nodratou ni sinikau me sa yaca ni noqu bene. Sa. O me cabeti rawa na yabaki sa oti ena Fifth Music Awards, me rawa na sasaga. Ia, na inaki levu sa tiko qo, dua na project e send-taki wavoki tiko se post-taki tiko qori va na Facebook. Qori na project e me nanuma me rawa ni sau, me rawa ni me veivuke ena noqu recording ena yabaki qo. Baleta na recording na gauna qo sa 201 na sere. 201 na sere. Ke bale ke 10 mada ga na sere, me sa tiko vei iko dua na 2000, dua na 2000. A qai rawa ni iko record-taka dua na full album, e. Ia, noqu inakinaki tale ga kai, me vaka na Senibokula na yabaki qo, au sa na mai cegu toka na noqu cicivaka na Senibokula. Baleta noqu a cicivaka tu mai, e levu era kerekere tiko mai vei au meu vagataka ga na noqu name. Ko na Emosi Diani. Meu sa vagataka ga na Emosi Diani. Baleta na kena era kerea tiko mai. Baleta e dua na ka qo, ni dau volai na ka ni vola ni kerekere se ka ni o Jeleta. E dau dredre tiko ni curu tiko e loma ya na yaca ni band. Senibokula. Koya sa mani au nanuma me yabaki qo, mo sa vagataka sara ga na noqu name na Emosi Diani. Koya na kena caka na project, na noqu project qo, ko na kaleda. Sa. Ko na kaleda ni yabaki qo, 2003. 2023. 23. Noqu inaki va na kaleda qo, me na fund-taka kina na noqu so ni recording. Me vaka ni dua na single, dua na sere, e 200 na kena so ni recording. Io, na gauna qo au sa vola rawa tiko e 10 na sere. Ke bale, au na vinakata mai va na kaleda qo me na sauma ko na 2000. Me rawa ni au record-taka noqu ko na 10 na sere ya. Io, au sa qai mai dabe tale tiko, au sa qai vakasamataka tiko, sega. Na ka qo sa rawa ni noqu veiyabaki mo sa cakava tiko, mo sa cakava tiko. Na project qo. Io, ya na inaki ni kena caka na project qo me fund-taka noqu recording. Ia, e dua tale na ka ko back tiko mai loma ya. Ko na home building project. Qo i kai na noqu project, ko na matai ni project qo, qo me fund-taka ga kina noqu studio fee. Ratou cicivaka tiko na rua na project qo, na home building project vata kei noqu kaleda qo, ratou cicivaka tiko. O Serea na Tabukaucoro, o Isikeli, dua na turaga tale ga ni Rewa tu ga mai Australia. Vata kei noqu turaga naita o Tamani. Vata kei Lisi. Qo noqu marama naita. Tiko tale ga mai tai, mai England. Ko ratou cicivaka tiko na noqu project qo. Na ka ni kaleda project vata kei na home building project. Na home building project i kai, na kena sasagataki tiko me na tara e dua na neitou family house. Ko me kasura kina na noqu study, me vaka na ka au tukuna tiko, e sega ni rawa ni ko toso ni sega ni fulfill rawa yani na nomu itekitekivu. Sega ni rawa ni ko lai rawata qo, rawata qo ni nomu foundation e se bera ni full set vakadotu. Koya ko mi ratou qai mi lewena kina na group ratou na taciqu qo, me ratou na veivuke vei au ena home building project vata kina calendar project. Na calendar project ya ka ni noqu recording vata kina resource ni neitou family. Na home building project na qai caka e dua na kena fundraising. Caka e dua na kena concert. Dua na kena concert na caka tiko na May. Io, keitou na cakava tiko na kena kava barrel ena Maji. Se bera ni vakadeitaki tiko na date ena vula o Maji. Na yabaki ga qo. Ia na kava barrel ya me na fund-taka kina ko na soqo levu ya, ko na lagalaga sere. Me na lagalaga sere ya, ko na concert ya, na ilavo e rawa me ka qai rawa ni biu ena home building project. Sa. Ko na kaleda ko au sell-taka tiko qo, na kaleda qo, ko qo na fund-taka ga kina noqu recording. Ia vica dua na kaleda kai? E $5 e dua na kaleda. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ia 5 na dola dua na kaleda. Kevaka ni vinakata me dua na nomuni lavelave, Egi Waqa, e 5 na dola dua na kaleda. Tiko tale ga qo na nona naba ni telefoni. Vei kemuni na vinakata mo ni veitokoni vei Emosi, na nona naba ni telefoni, se mo ni M-PAiSA vei koya na 2072825. 2702825. Au na wasea tale yani vei kemuni, kevaka ni vinakata mo ni cau ena rua na project qo, na calendar project vata kei na nona home building project. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni veitokoni mai vei na turaga kai. O Emosi Diani, na nona naba ga ni telefoni se na M-PAiSA, 2702825. 2702825. Na nona email, senibuakoula@gmail.com. senibuakoula@gmail.com. Ia 5 na dola na kaleda. Ni veitaratara ga yani vei koya, vei Emosi, na vanua cava beka e rawa ni ra veitaratara yani kina, se na vanua kena vakau beka vei ira, se dua na vanua na laki tiko kina na dua na gauna qo, me ra laki tomika mai kina na nodra kaleda kevaka sa ra na volivoli kai? E kai i Suva, na gauna qo se rawa ni ra veitaratara tiko mai vei au, niu se bera ni au lako sobu, meu sa lai volivolitaki yani Nadi, i Sitinisuka. I Suva i kai era rawa ni me raici au ga ena Harbour Centre. Harbour Centre. Okay. Harbour Centre na car park, rua na dabedabe ra dau tu ga e tuba ga ya. Oh. Ka au dau dabe tu ga kina. Au dau tekivu dabe tiko mai ka ena 10 na kaloko kei na 12 na kaloko. Sa. Ke dau 1 na kaloko ya mo sa suka lesu tale mai na tabana ni traffic. Me se bera ni traffic, mo sa lako tani rawa mai na traffic. Mai na 10 ga kei na 12. Ke au se bera ni, ke au berabera yani ni wawa tu ga na vanua ga ya na Na Harbour Centre i tuba, na car park, rau na dabedabe rau tiko ga ka. Dua ni vatuko na wavu, na wavu yani, sa dua yani ya. I ciqo, daku i Tapusi, yani muri, na back road i muri, io. Ko na wavu ya, rau na dabedabe rau tiko ga na car park ga ni Harbour Centre. Harbour Centre, ya, ya, tuba. Io, vei ke, qo mada ga e kai lelevu era qiriqiri tiko qo mai. Ena tauni mai vei ira na tiko mai Ba, Tavua, Nadi, Sigatoka. Io, au via tukuna ga ni dua na tukutuku vei ira. Au kila ni ra sarasara tale tu ga mai qo. Au na ikava ni February. Na ikava ni February au sa na tuva tiko i Lautoka. I Lautoka au na tiko i Seli Park. Seli Park i Lautoka. A vei kemuni na yasayasa vakarawa, tekivu yani Sigatoka, me kauta yani siti ni suka, tekivu yani Rakiraki, me lako yani vaya siti ni suka. Ni lai raici au ga yani na ikava ni siga ni February, au na dabe tiko i Seli Park. Au na dabe tu ga, dua tu ga noqu speaker, na civu tu ga kina noqu sigidrigi, vata kei na tuva toka i vana dabedabe ya na noqu kaleda. A na ikava ni siga, ya na siga, au nanuma tale tiko ga ya na siga ni shopping vei ira na tubutubu ni sa na tekivu na vuli na ikaono ni siga, vei kemuni na tubutubu ni sarasara tu qo, ke ni tiko vaya Nadi, ke ni lai rai ga yani Seli Park, Lautoka, na ikava ni February. Baleta noqu target tiko i kai, na ilavo ko rawa mai na yasayasa va Suva, Nausori, me na target taki au noqu lakolako sobu i siti ni suka. Io. Sa rawa tiko, ira sa volivoli tiko mai, era na tiko qo i Suva. Io, Suva na macawa qo, macawa mai qo, io na tiko ga i Suva. Na ikava ga ni siga, io sa na tiko mai siti ni suka. Na ka au nanuma tale ga kai, e dina ni ka qo mo se cakava tu mai na yabaki sa oti. Io, e berabera na noqu sponsor na veika vakailavo. Sa qai mai rawa tu na yabaki qo, io qo na veivuke sara ga vei ira na tamata. Na noqu ivola ni kerekere, au a kerekere tu ka kece, na tevoro e dutaka sobu kece ga na ka kece. Io, ena sega ni vakataotaka me vaka na noqu theme. Noqu theme toka vei na kaleda qo. Kemuni na wilika se sega? Okay, your heart is willing. Yeah, if your heart is willing, nothing is impossible. Wow. If your heart is willing, nothing is impossible. Kai, sa bau veivakauqeti dina na nomu veiwasei nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni veitokoni mai vei Kai Emosi Diani, vei keda na vakarorogo tiko mai valagi, da rawa ni veivuke tale ga ena nona recording cost. Recording cost e $2,000, 2,000 na ilavo ni Viti, rawa ni da soli ga mai e le vica ena veiyasai vuravura, me veivuke vua na cauravou oqo. Yalodina tiko o koya na nona tatadra me na tava tale e dua na nona album, dua na sere vou, e. 270 2825 na nona M-PAiSA, 2702825. Se vei kemuni na vinakata mo ni via email vei koya, na senibokoula@gmail.com. Au kila ni so vei keimami tale ga i valagi, keimami na vinakata me keimami ota yani. E tiko na vakanananu me so tale ga vei keimami valagi me keimami yadua tale ga na nomuni na kaleda. Io, Kai, na noqu tuvatuva meu na kauta yani. Io, na gauna oqo, Kai, me vaka ni ratou na lialima qo keitou cakacaka vata tiko. Na gaunisala qori sa cici tiko kina noqu vakasama. Io, na kena gaunisala, na kena biu, au se sega sara ga ni au taura rawa na kena gaunisala. Io, na noqu rai, ena sega ni na vataotaka ya kai, noqu tuvatuva, qo ni se qai tekivu, se qai tekivu qo. Au noqu tuvatuva tiko na 2024, me sa caka vinaka. Au namaka tiko me na caka dua na kena dina, dua na kena dina, era sureti mai na veikabani, era vakai ira na dau tokoni au tu. Me na dina ya, au sa qai tavo kina na noqu project qo. Qo kai noqu nakinaki tiko ga qo me vaka me sa noqu bisinisi sara ga na caka kaleda. Noqu rai kai, noqu rai, noqu rai, na veikaleda era tu qo sa time frame taki tu ga. Sa time frame taki tu ga. Era pick taki tu ga ko na ka ko sa rogo tu na Diwali, na Christmas, na Palm Sunday, na Easter. Ia, so na ka ko tiko, e sega ni tiko na kaleda. Io ya na noqu sa rai tiko i liu o yau. Io ya, au na qai cakava ena 2024 kaleda. Me na caka dua na kena dina i Suva, au na qai draft-taka dua noqu italanoa, meu na qai talanoataka, e vu mai vakacava na noqu sa, me na lagasere meu sa dewa ena caka ka qo, na caka ka, na project. Caka kaleda. Io ya na noqu nakinaki tiko yau, me na rawa mada na home building project. Au sa qai cakava yani noqu dina, me na tavo kina na noqu kaleda ni 2023 to 2024. Vei dua tale na tukutuku vei tukuna, au vei kere veivosoti tiko yani vei kemuni mai Levuka, Savusavu, Taveuni, vei kemuni mai Gau, Lomaiviti. Ke sega ni lako yani vei kemuni na noqu project. E noqu tuvatuva tiko 2024, ni sa caka vinaka. Mo sa sainitaka dua na kabani ko rawa ni sell-taka na noqu kaleda. Sa sega ni qo, se start qo, au se veiciciyaki, se dabe taoni, au dabe tu taoni, sotava tu na siga, na lala ni kete. Au namaka tiko me 2024, mo sa dabe ga, meu sa collect ga va noqu sau ni kaleda. Io, ya na noqu plan tiko ya, me na caka noqu dina, meu na sainitaka dua na kabani ko e rawa ni veivuke vei au na draki ni bula e tu kina vata kei na ka au sa cakava tu, me rawa ni sainitaka dua na kena vadinadina ni ratou sa na contract vei au, me ratou sa na sell-taka noqu kaleda vei ira na tu Gau, Kadavu, Lomaiviti, Taveuni, Savusavu. Ia, na gauna mada ga qo au sa na target-taki Viti Levu tu ga, e Suva, Nausori, vaka kina mai Siti ni Suka. Ia na 2024 ya sa na veiduidui. Au na lesu tale va na time ya ko na time frame taki tu ga, e. Na kaleda, e so na ka i kai, eda sega sara tu ga ni da kila tu me vaka na disability day. E sega tu vei na kaleda. Na nodra siga na tina, na Humans Day. E sega tu vei na kaleda. Ia na noqu tuvatuva tiko me qai 2024 kai, me sa veisau, me sa noqu kece na contract kece ni caka ka, na caka kaleda. Ia, ia na rai ya i kai e sega ni lako ga mai. Ai, e solia mai vei au. Na Tamada Vakalomalagi, na Turaga e solia mai vei au na rai ya. Baleta na draki ni bula e au tu kina. E malumalumu na ka kece vei au, io, na noqu qavokavoka ena veiduidui sara a levu. E, sa qai vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. E kamikamica dina na varogo talanoa vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Au marautaka ni solia na Kalou dua na tiki ni aua oqo me daru mai veitalanoa, daru mai veiwasei, marautaki ni o sa mai wasea oqo na nomu calendar project. Gadrevi kina e 2000 na dola me na caka kina na nomu katokatoni. Vei kemuni na varogo tiko mai, sa kerei yani na nomuni veitokoni vei Emosi Diani me da veivuke na nona sau ni nona katokatoni. Vaka tale ga kina na nona home building project, da vakavinavinaka vei Sereana Tabakaucoro, o Sikeli, o Tamani vata kei Lisi. Vinaka vakalevu vei kemudou na veiwekani qo na nomudou veitokoni tiko vei Emosi ena nona gadreva tiko me vakaoti vinaka na nona home building project. Sa biu tiko yani qo na naba ni telefoni, 2702825, 2702825. Na tiko koya i Suva ena Harbour Centre mai na 10 ki na 12. Ni kakua ni guilecava na Shirley Park. Vei kemudou na yasayasa vaka-Ra, ena ikava ni February, mai Lautoka. Ena lagasere tiko o koya, vakatara tiko ena Shirley Park, ka na volivolitaki tale tiko ga kina o koya ena siga vinaka oya. Kai, au sa gusuki keimami tiko yani na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, ni mai vakavinavinaka vei kemuni. Gole tiko yani na vakavinavinaka vei rau na nomu itubutubu, kei ratou na nomudou lewe ni matasere na Senibua Koula. Se bera ga ni cava ni daru veitalanoa, dua na ka o ni veiwasea ni se bera ni o vakamoce mai. Na ka kai au vakavinavinakataka na Tamada Vakalomalagi na nona solia tu na siga nikua kei na cegu ni bula. Rawa ni au mai dabe kina meu talanoataka na veisasaga au sasaga tu kina. Au vakavinavinakataki iko, marama Kai, ena nomu mai ciqoma tu na noqu kerekere. Dua na ka na noqu dau taleitaka tu na nomudou caka italanoa tu vei ira na sa mai live tu ena nomu Facebook page. Au vakavinavinakataki iko na nomu solia tu nomu gauna. Levu na veika tuba au lako curuma era sega ni vakai iko. Na noqu kerekere ga ni dua ena siga tiko ga ya sa a tadola sara mai na kena tani katuba. Vakalougatataki iko na Turaga na nomu cakacaka ni veiqaravi vei so na tacida. Era sa na daku se so beka na tacida era sarasara tu mai qo, era se bera ni era gutu na yalodra me dua nodra siga. Ia oqo, o noqu marama Kai qo e solia tu nona taimi vei kemuni. Au vakavinavinakataki tu na noqu family, tu noqu na, noqu bu, na nodratou veitokoni. Vata kei iratou na taciqu, o Serena Tabakaucoro, o Isikeli, Tamani vata kei Lisi, nodratou veitokoni tiko mai vei au ena noqu saga. Vei kemuni na taciqu, me vaka na noqu theme tiko vei na noqu calendar, if your heart is willing, nothing impossible. Au vakadretaka tiko ya, se mani cava na ka iko sotava, ke tiko vei iko na kena iyalo ni toso, ena sega ni dua na ka na vakataotaka na nomu tosotoso. Kei au dolea tale tiko na vavinaka e levu vei kemudou. De na qai dua tale na siga ke mani lako tale yani noqu kerekere. Sa na tu beka vakacavu tu o kemuni mo ni na cicivaka tale e dua tale na noqu life. Vinaka Kai. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Kai, muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu na nomu sema mai nikua. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na nomu lewe ni vuvale ena nodratou veivuketaka ena kena sema mai, ni a via cacavukavuka tiko vale na mona livaliva. Marautaki ni sema rawa, tou mai veitalanoa rawa. Vinaka vakalevu sara. E mosi Diani, kei iratou na nomu ilawalawa ena nomu mai dabe tu ena siga vinaka nikua, me daru mai veitalanoa ena vuku ni nomu tatadra me na tava tale e dua na nomu, tini tale na nomu sere, me na katoni, vaka tale ga kina e gadrevi kina 2000 na dola kei na home building project e tiko qo na nomu ituvatuva. Vinaka vakalevu sara Kai, sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou mai Nausori. Me yacova tale dua tale na gauna mai muri, daru na mai veitalanoa tale kina. Vinaka vakalevu sara, moce toka mada. Vinaka vakalevu Kai. Vinaka, vinaka, moce mada Kai. Vinaka. Isa. Da vakavinavinaka vakalevu sara vei na turaga kai noqu e Mosi Diani, vasu ni Visama mai Nakelo. Da vakavinavinaka ni sema rawa mai o koya ni yakavi vinaka nikua me keirau mai veitalanoataka na nona parokaramu e tiko na nona sasaga me vakailavotaki na nona katokatoni, 10 na sere sa vakarau tu, me gadrevi kina e 2000 na dola ena nona volitaka tiko o koya na nona kaleda. Na kaleda e volitaka tiko ya 5 ga na dola. 5 ga na dola na nona kaleda. Kevaka o ni gadreva me dua na nomuni lavelave, ni qai veitaratara ga vei koya na 2702825. 2702825, kei na nona email na senibokoula@gmail.com. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai nikua, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, au marautaka ni o ni solia tu na nomuni gauna mo ni sema mai. Au kila ni sa vakarau tekivu na qito mai Hamilton, na qito ni lewe vitu, vakanuinui vinaka tu vei iratou na Toa ni Vala, na timi ni Viti ni na katoa na nodratou qito mai Aotearoa mai Niusiladi. Vinaka vakalevu sara, ni vakacegu toka, oti ga na vica na miniti oqo, keirau sa na sema tale yani kei Elisabeta Waqa ena neirau veitalanoa ena ulutaga eso me baleti keimami na marama. Vinaka vakalevu sara, ni moce toka.